Saksikan rekaman asli yang mengabadikan momen bersejarah ketika Belanda secara resmi mengakui kedaulatan Indonesia pada tahun 1949. Sebuah peristiwa yang mengubah jalannya sejarah bangsa Indonesia untuk selamanya. Konferensi Meja Bundar KAMBE antar Belanda dan Indonesia diselenggarakan di Den Haag, Belanda pada 23 Agustus hingga 2 November 1949. Konferensi ini dihadiri oleh 3 pihak utama, yaitu delegasi Republik Indonesia, delegasi Kerajaan Belanda, dan BFO, Bijeenkomst voor Federal Overleg atau Majelis Permusyawaratan Federal yang mewakili negara-negara bagian bentukan Belanda di Kepulauan Indonesia. Sebelum KMB berlangsung, upaya penyelesaian konflik antara Indonesia dan Belanda telah ditempuh melalui beberapa perundingan penting, yaitu Perjanjian Linggarjati pada tahun 1947, Perjanjian Renville pada tahun 1948, dan Persetujuan Rum-Van-Rooyen pada tahun 1949. Seluruh rangkaian diplomasi tersebut menjadi landasan menuju perundingan yang menentukan masa depan kedaulatan Indonesia. Pembukaan konferensi Meja Bundar berlangsung pada 23 Agustus 1949 di Den Haag. Delegasi Republik Indonesia dipimpin oleh Dr. Andus Muhammad Hatta. Delegasi BFO dipimpin oleh Sultan Hamid II, sedangkan delegasi Kerajaan Belanda dipimpin oleh Mr. J.H. van Marseveen. Selain ketiga delegasi resmi tersebut, konferensi juga diawasi oleh United Nations Commission for Indonesia, UNCI, yang bertindak sebagai mediator. Delegasi Indonesia turut didampingi oleh sejumlah tokoh penting, antara lain Muhammad Roem, Dr. Supomo, dan Johannes Leimena. Wij houden deze conferentie voor het oog van de wereld. En wij zullen moeten beseffen dat de waardering die onze volkeren in de wereld zullen genieten mede afhankelijk zijn van de wijze waarop wij deze onderhandelingen voeren. Onder het uitspreken van de wens dat deze conferentie mogen strekken tot eer en tot zegen voor Indonesië en Nederland. En het uitgangspunt mogen blijken van een nieuwe ontwikkeling waarin op het verbreken der oude verhoudingen een vrije en voor beide volkeren vruchtbare samenwerking mogen volgen, verklaar ik thans de rondetafelconferentie geopend. Dan spreekt de voorzitter van de Republikeinse delegatie, minister-president Mohammed Hatta. 4 tahun lamanya rakyat kita timbal balik hidup dalam persengketaan dengan merasa dendam dalam hati. De heer Hatta zegt onder meer, laat ons thans na een strijd van 4 jaren een nieuwe geschiedenis aanvangen, gegrondvest op vrede en samenwerking. De volkeren van Indonesië en Nederland beide zullen er wel bij varen en het nageslacht zal ons dankbaar zijn. Bangsa Indonesia dan bangsa Belanda kedua-duanya akan memperoleh bahagianya. Anak cucu kita, angkatan kemudian akan berterima kasih pada kita. Moga-moga Tuhan Yang Maha Kuasa memberkati pekerjaan kita pada konferensi Meja Bundar ini. Sekianlah dan terima kasih. Vervolgens is het woord aan de voorzitter van de BFO, Sultan Hamid II van Pontianak. Pada kami adalah kemauan yang luhur untuk menjaga pelihara agar dalam negara muda yang berdaulat harus ada hukum dan ketertiban dan harus menjadi tempat bagi setiap orang tak memandang bangsa atau agamanya. De sultan zegt onder andere, wij willen vereend met inspanning van al onze krachten een goed georganiseerde rechtsstaat opbouwen die een waardig lid zal zijn van de volkerengemeenschap. Wij willen en wij zullen dit zelf doen en wij zullen hierin slagen. Kami mau dan kami akan melakukannya sendiri dan kami akan mencapainya. De voorzitter van de Nederlandse delegatie, minister van Marseveen. Sinds Nederland bij de overeenkomst van Linggarjati zich bereid verklaarde de soevereiniteit over Indonesië en de Verenigde Staten van Indonesië over te dragen, heeft het die bereidheid ook in zijn grondwet verankerd. Die overdracht zal, als ze eenmaal heeft plaatsgehad, nimmer weer teniet gedaan kunnen worden. Elke gedachte dat de soevereiniteit nog ooit tot Nederland zou terugkeren, is uitgesloten.
Het vrijheidsideaal van de Indonesische volkeren zal dus, voor zover het van Nederland afhangt, onherroepelijk verwezenlijkt worden. Ten slotte spreekt nog de heer Critchley, die namens de Commissie der Verenigde Naties voor Indonesië gelukwensen aanbiedt ter gelegenheid van de opening der conferentie. Mr. Chairman, on behalf of the members of the United Nations Commission for Indonesia, I should like to add our felicitations on this historic occasion. The opening of a conference dedicated to transferring sovereignty to some 70 million people and to establishing what will be a new and I am convinced happy relationship between the peoples of the Netherlands and of Indonesia. Na de reden van de heer Critchley hebben de gedelegeerden gelegenheid met elkaar in wat minder officiële sfeer van gedachten te wisselen. Setelah lebih dari 2 bulan perundingan, konferensi meja bundar mencapai kesepakatan bersejarah. Pada 2 November 1949, sidang penutupan yang berlangsung di Ridderzaal, Den Haag, Belanda, menjadi puncak dari perjuangan diplomasi Indonesia. Dalam sidang tersebut disahkan beberapa keputusan penting, yaitu Belanda bersedia menyerahkan kedaulatan kepada Republik Indonesia Serikat, RIS, secara penuh dan tidak dapat dicabut kembali paling lambat pada 30 Desember 1949. Indonesia juga disepakati berbentuk negara federal dengan nama Republik Indonesia Serikat. Selain itu dibentuk Uni Indonesia Belanda sebagai kerjasama sederajat yang dipimpin oleh Ratu Belanda. RIS menyetujui untuk mengambil alih sebagian utang bekas pemerintah Hindia Belanda. Sementara status wilayah Irian Barat ditangguhkan dan akan dibicarakan kembali dalam waktu 1 tahun. Dengan ditandatanganinya hasil konferensi meja bundar, jalan menuju pengakuan kedaulatan Indonesia secara internasional semakin terbuka. Puncaknya terjadi pada 27 Desember 1949 ketika kerajaan Belanda secara resmi menyerahkan kedaulatan kepada Republik Indonesia Serikat. Di Amsterdam, penandatanganan berlangsung di Istana Kerajaan. Dokumen pengakuan kedaulatan disahkan oleh Ratu Juliana dan Perdana Menteri Muhammad Hatta. Peristiwa ini menjadi pelaksanaan resmi hasil konferensi meja bundar dan menandai pengakuan de jure Belanda terhadap kemerdekaan Indonesia. Neemt het woord. Meneer de voorzitter van de delegatie ter vertegenwoordiging van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië bij de soevereiniteitsoverdracht. Ik stel u voor thans over te gaan tot het gezamenlijk constateren dat de mantelresolutie met ontwerpovereenkomsten en briefwisseling, welke door de Algemene Vergadering van de Ronde Tafelconferentie is aangenomen, door het Koninkrijk der Nederlanden en de tot de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië toegetreden gebieden is aanvaard. Het protocol dat op deze aanvaarding betrekking heeft, wordt door de secretaris van de ministerraad, de heer Prinsen, voorgelezen. Minister-president, minister van Buitenlandse Zaken ad interim. Dan worden de koningin en prins Bernhard binnengeleid. Hare Majesteit betreedt de zaal, begeleid door minister-president Drees en minister van Maarseveen. Na de voorlezing van de akte van bevestiging, die de nieuwe rechtsorde bekrachtigt,
wordt deze akte eerst door Hare Majesteit de Koningin en daarna door de verantwoordelijke Nederlandse ministers ondertekend. Nadat nog de akte van soevereiniteitsoverdracht is voorgelezen en door de koningin en de ministers ondertekend, verklaart minister-president Drees: Blijkens de zo even met de handtekening van uw majesteit bekrachtigde akte van soevereiniteitsoverdracht en erkenning werd geconstateerd dat de Nederlands-Indonesische Unie, aan welks hoofd uw majesteit en de opvolging haar wettige opvolgers in de kroon der Nederlanden zullen staan, tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië is tot stand gekomen. Vervolgens spreekt de voorzitter der Indonesische delegatie, minister-president Mohammed Hatta. Het is mij als leider der delegatie van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië een grote eer en waar genoegen hierbij namens de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië de soevereiniteit over Indonesië te aanvaarden, op de voet van zo even door de secretaris van de Nederlandse ministerraad voorgelezen akte van soevereiniteitsoverdracht. Ik koester de hoop dat de betrekkingen tussen onze beide landen, welke hierdoor in unieverband op een basis van volkomen vrijheid, gelijkheid en vrijwilligheid zijn komen te staan, zich in een zin zullen ontwikkelen welke tot welvaart en geluk van onze beide volken leiden. Na deze verklaring plaatst Dr. Anders Hatta zijn handtekening onder de akte van overdracht. Hare Majesteit de Koningin, thans hoofd van de Nederlands-Indonesische Unie, spreekt dan een... De aanvaarding van haar soevereiniteit door de jonge staat, de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië, alsmede het afstand doen daarvan door het Koninkrijk der Nederlanden en het aangaan van een unie, is een van de meest aangrijpende en ingrijpende gebeurtenissen van deze tijd. Die aangrijpt enerzijds door de onnatuurlijkheid van een verloop als dit, en anderzijds doordat nooit duidelijker naar voren is gekomen de diepe sympathie der beide volken voor elkaar. Niet langer staan wij gedeeltelijk tegenover elkander. Wij zijn nu naast elkaar gaan staan, hoezeer ook geschonden en gescheurd en vol van de littekens van wrok en spijt. In Nederland slaat men dat met bezorgdheid gade. Maar op dit ogenblik en op deze plaats wil ik uitdrukkelijk constateren dat in Nederland iedereen met het beginsel van overdracht der soevereiniteit instemt. En ik moge een beroep doen op allen loyaal in het nieuwe bestel mee te werken. Nederland staat tot helpen klaar, zodra en wanneer Indonesië daarom vraagt. Er spruit hier hulpvaardigheid voort uit een diep gewortelde verbondenheid. Het is een voorrecht deze daad van overdracht der soevereiniteit te verrichten tegenover de geschiedenis. Of beter gezegd, voor het aangezicht Gods, die weet waarom dit samengaan in vrijheid niet eerder en ook niet later werd bereikt. En die het falen kent der generaties. Maar die ook ziet of we kunnen dienen in het plan voor de gang der mensheid. Mogen dit thans zo zijn. Uit de koepel van het paleis klinken de volksliederen. Eerst het Indonesia Raya.
Onmiddellijk daarop het Wilhelmus. Begeleid door de heren Hatta en Drees verlaat de koningin de burgerzaal. De plechtigheid is ten einde. Een nieuw tijdperk is aangebroken voor Nederland en Indonesië beide. Pada waktu yang sama, upacara serupa juga berlangsung di Jakarta, tepatnya di Istana Merdeka. Naskah penyerahan kedaulatan ditandatangani oleh Sri Sultan Hamengkubuwono IX sebagai Wakil Republik Indonesia Serikat dan A.H.J. Loving sebagai Wakil Tinggi Mahkota Belanda. Secara bersamaan, prosesi penandatanganan juga dilaksanakan di Yogyakarta sebagai bagian dari rangkaian transisi pemerintahan menuju Republik Indonesia Serikat. Welke leeft in het hart van het Indonesische volk. Mogen vrede heersen, de reis voorspoedig groeien en de natie in kracht toenemen. God zegene uw land en uw volk. Nadat Sultan Hamengkubuwono deze toespraak heeft beantwoord, vindt de ondertekening van de akte der soevereiniteitsoverdracht plaats. In Amsterdam worden op hetzelfde ogenblik ook de stukken getekend. De rede die Hare Majesteit de Koningin daar uitsprak, werd in Batavia door de delegatie staande aangehoord. Onmeetbaar groot. Salah satu momen paling mengharukan dalam upacara di Jakarta adalah saat bendera merah putih biru milik Belanda diturunkan dengan diiringi lagu kebangsaan Wilhelmus. Sesaat kemudian, sang merah putih dikibarkan ke puncak tiang bendera dengan iringan lagu Indonesia Raya. Ribuan rakyat yang memadati kawasan istana menyambut peristiwa tersebut dengan sorak kegembiraan dan haru. Untuk pertama kalinya, kedaulatan Indonesia diakui secara resmi oleh bekas negara penjajahnya. Het Wilhelmus. Onder de tonen van het Indonesische volkslied gaat vervolgens de rood-witte vlag in top. Onmiddellijk hierna vertrekt de heer Lovink naar het vliegveld Kemayoran om naar Nederland terug te keren. Hij wordt uitgeleide gedaan door de ministers Roem en Anak Agung. De volgende dag hebben velen zich naar hetzelfde vliegveld begeven om president Sukarno te begroeten, die van nu af in Jakarta, zoals Batavia nu heet, zijn zetel zal hebben. 2 Dakota's van de nieuw opgerichte Indonesische luchtvaartmaatschappij hebben de president en zijn gevolg uit Yogyakarta hierheen gebracht. Sehari kemudian, pada 28 Desember 1949, Presiden Soekarno kembali ke Jakarta dari Yogyakarta dengan pesawat terbang. Kedatangannya disambut meriah oleh ribuan rakyat yang memenuhi jalan-jalan ibu kota. Peristiwa ini sekaligus menandai kembalinya pusat pemerintahan Indonesia ke Jakarta setelah sejak awal tahun 1946 berkedudukan di Yogyakarta karena situasi perjuangan mempertahankan kemerdekaan. Sekitar pukul 12.40 waktu Indonesia Barat, Presiden Soekarno tiba di Istana Gambir yang kemudian dikenal sebagai Istana Merdeka. Dari halaman istana, beliau menyampaikan pidato di hadapan lautan manusia yang telah menunggu kedatangannya.
Dalam suasana penuh semangat dan harapan, Bung Karno menegaskan bahwa bangunan yang dahulu menjadi simbol kekuasaan kolonial itu kini menjadi Istana Merdeka, lambang kedaulatan bangsa Indonesia. Saudara-saudara diam. Saya minta saudara-saudara diam semua. Saudara-saudara, lebih dahulu saya hendak menyampaikan salam kepada saudara-saudara. Salam nasional, salam merdeka. Amin dulu. Saya minta saudara sambut dengan suara yang gegap gempita, menggeledek, mengguntur. Sekarang saudara-saudara diamlah. Tidak boleh naik loh, tidak boleh naik loh, nanti ambrol. Saudara-saudara ingin mendengarkan amanat 243. Jaga ini. Jangan mengganggu ini. Kalau ingin mendengarkan amanat, Diam, tenang. saya minta kepada saudara-saudara diam. Diam. Jangan ada bercakap satu sama lain. Diam. Berdiri, diam. Diam. Ayo jangan ini. Apa yang bersalah? Diam. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah saya ucapkan di hari Allah Subhanahu wa taala. Ini hari aku telah menginjak lagi bumi Jakarta. Sudah hampir 4 tahun lamanya saya tidak bersuah dengan saudara. 4 tahun bukan sebentar. 4 tahun, 4 kali 365 hari. Saya berpisah dengan rakyat Jakarta, laksana rasanya seperti berpisah 40 tahun, saudara-saudara. Saya menyampaikan salam kepada semua, kepada para perwira dan para prajurit tentara, kepada pegawai, kepada saudara-saudara marhain, saudara-saudaraku tukang becak, saudara-saudaraku tukang sayur, saudara-saudaraku pegawai yang sekecil-kecilnya, dan saudara-saudara sekalian. Apa sebab sekarang Sang Triwarna bisa berkibar di sini? Hak lain tak bukannya oleh karena rakyat Indonesia yang 70 miliar ini berjuang mati-matian. Dengan demikian, konferensi meja bundar yang secara resmi ditutup di Gedung Parlemen Belanda pada 2 November 1949 berhasil mengantarkan Indonesia menuju pengakuan kedaulatan secara penuh. Kedaulatan tersebut kemudian diserahkan kepada Republik Indonesia Serikat pada 27 Desember 1949. Namun, bentuk negara federal tidak berlangsung lama. Pada 17 Agustus 1950, bertepatan dengan peringatan 5 tahun Proklamasi Kemerdekaan Indonesia, Presiden Soekarno secara resmi membubarkan Republik Indonesia Serikat. Sejak saat itu, Indonesia kembali menjadi negara kesatuan Republik Indonesia, sebuah bentuk negara yang tetap dipertahankan hingga sekarang.